Ари аныҳәа адҳәалоуп Назареттәи Иаса Қьырса аӡиас Иордан аҟны аӡеиҵаахра. Иара динаҭеит Иоанн Анцәа иажәаҳәаҩ. Уи аамҭақәа рзы ирнаҭуан ииашаны Анцәа дхазҵоз, зықәрахь инеихьаз ауаа. Усҟан ақьырсианцәа рдинхаҵаразы иахьдырхәырц ианрышьҭаз акәын. Ари аҽны ақьырсианцәа иргәаладыршәоит Иаса 30 шықәса дшырҭагылаз Иордан аӡиас аҿы днеины аӡӡаахра шидикылаз. Уи аӡы данҭыҵуаз, ауаатәыҩса ихы дирбеит иԥшьоу хҩаҵәк рыла. Аб ажәҩан аҟынтәи зыбжьы ааҩыз, Анцәа иԥа, аӡы иӡаахыз, аԥсыцқьа аҳәыԥшқара зманы илбааз. Ҳтәыла уахәамақәа рҟны ари аҽны шьыжьнаҵы аныҳәарақәа мҩаԥыргоит. Убас Афон Ҿыцтәи Симон Кананит иныхабааш апостол Андреи аԥхьанаԥхьа иуахәамаҟны Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигеит архимандрит Дараҭ Дбар. Имаҷымкәа Анцәа дхазҵо ауааԥсыра еизеит. Дара ҳазшаз ииҳәоит Анцәа илаԥш еснагь ирхызарц азы. Амшныҳәа аҽны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Архимандрит Дараҭ Дбар уи мҩаԥигеит Ԥсырӡха аӡыцқьаҿы. Избанзар узхылҵыз абжьы шаҳаҭра ауит уара узы, бзиа ибаз аԥаҳәа ухьӡытәуа, аҳәыҳәԥшра змаз аԥсгьы ишьақәнарӷәӷәон аб иажәа еицакра. Анцәа ицәырҵра, мамзар Анцәа иаартра амш аҽны Афон Ҿыц иаҭаауеит имаҷымкәа ауааԥсыра. Ирыԥшьаз аӡиас Ԥсырӡха аҟынтәи аӡы ргаразы. Ажәлар рҿы иԥхьаӡоуп аӡамч ду амоуп ҳәа. Ауаа рхьаа алахырҽуеит, доуҳала рҽадырцқьоит. Ирҳәоит, иԥшьоу аӡы шықәс дуӡӡакгьы акы ахьуам ҳәа. Избанзар, уи ҳазшаз илԥха игәаԥха ацуп. Аха магьы акы аҳасабала аӡы ахәаԥшра иашам, азгәеиҭеит Дараҭ Дбар. Иахьатәи аныҳәара иалукааша акоуп, избанзар, ашықәсан знык ауп ианыҟаҳҵо абас еиԥш иҟоу аӡыԥшьара, усгьы ҳашьҭоуп идуу аӡыԥшьара ҳәа. Уи азыҳәаны, абри аӡы нырго ауаа, саргьы иахьа ирасҳәеит, уажәгьы иаҳзыӡырҩуа ишәасҳәоит, даҽакала шәгәы иаанамган, аха ари ус изхәыцуеит ауаа, џьара исыхәап, сыԥсҭазаара аҟны, снасыԥ аҟны, абри амагьа акы ҳасабла иахәаԥшуеит еиҳараӡак. Шәара ижәбоит, иара аныҳәара ҳалагаанӡагьы ҩахьхьынтәи ауаа лбаауан аӡы рыманы. Уи иаанаго иоуп, аҵакы рзеилкааӡом. Ара ихадоу, аӡы нԥшьахо, аӡамч анаиуа, ҳазегьы ҳанеицныҳәоуп аԥхьа. Ус ауаа ашьцыланы иҟоуп, абри аныҳәа Қьырса аӡы инаҽӡааихыз аныҳәа еиҳараӡак уахь ауп аҵакы хыршьҭуа, аха иара, иаҳҳәап, ажәытә анҵамҭақәа рҿы ҳахәаԥшыр, ақьырсиан ныха иадҳәалоу ашәҟәқәа рҟны Амзар аума ҳахәаԥшыр, убра убыс иарбоуп, иахьатәи аныҳәа иахьӡуп Анцәа иаартра, Анцәа ицәырҵра. Избан? Избанзар, ажәытәан Қьырса аныҳәагьы, иахьатәи аныҳәагьы еидкыланы иахьатәи амш азы акәын изаԥылоз. Избанзар, убыс ирыԥхьаӡон, Қьырса уи иҳақәиҭу Иаса Қьырса Анцәа инцәаҵәҟьаз ацәеижь анидикылаз, иахьатәи аныҳәа инцәара амч анааирԥшыз ҳәа. Убри азыҳәан абри рхадмыршҭырц сҭахуп, иаҳзыӡырҩуагьы шәхашәмыршҭлан, ари аҵакы даараӡа иҵаулоуп. Анаҩсан уи, ҳәарада, уи аҽны нас Иасагьы Қьырса аӡӡаахра идикылт, убри аамышьҭахь ажәҩан аҟынтә иаартын, иара ҵабыргны дшынцәаз. Иҟоуп иара убас аӡынтәи ахьҭа хьаас имкыкәа аӡԥшьа зыҽҭызшьуагьы. Уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Аха иабанӡаҵанакуа уи ақьырсианҵас? Уи иаҵанакӡом ақьырсианра ҵас, избанзар, иахьа саргьы сзыԥхьо, егьырҭ аԥшьаҩцәагьы зыԥхьо аныҳәаԥхьыӡқәа абри ианаҳԥшьо аӡы. Убри аныҳәаԥхьыӡ аҟны убыс иарбоуп, даара ҳаҭыр ақәҵаны абри аӡы узнеи, иудкыл, иудкыл иаанаго ижәоуп, анаҩсаны уҩны алаԥшьа, анаҩсан уаргьы нас иуқәырԥҟаны уҽыԥшьа ҳәоуп иаанаго. Иахьа шьоукы ара ҳгыланы ҳныҳәоит, шьоукы ҩахьы рҽеилахны аӡы иҭоуп. Уи ус иҟалаӡом, нас ижәдыруеит, ҳара аԥсуаа ҳҵас аҟны ус еиԥш иҟоу ыҟаӡам. Сара издыруеит, иԥшьоу аҭыԥқәа ҳахьыԥхьаӡаз, ашьхагьы налаҵны, ауаҩԥсы иҽикәабара аныхәҭазгьы саҭамыз ус ахысҳәо, аха инхкааны абри ажәҩан самбандаз, аӡәы симбандаз ҳакәын дшызнеиуаз. Ари баша иҟарҵаз усӡамызт. Убри азыҳәан сшәыҳәоит, амни атәымуаа иртәу рҵас, рқьабз ҳара иаҳтәым, уи аӡәгьы сиқәыӡбӡом, дара рҿы ус иқәнаганы иҟарҵозар, мап сҳәаӡом, аха дара рҟынгьы аԥшьаҩцәа ирҳәоит, иҟашәымҵан абас ҳәа. Иԥшьаз Ԥсырӡха аӡиас ахықәан, аныҳәа зхы алазырхәырц еизаз ақьырсиан динхаҵаҩцәа дара-дара еидныҳәалон. Даара акрызҵазкуа иныҳәа дууп. Абри зегьы ауаа иахьа абас аӡы ргоит, рыҩныҟа иааргоит. Нас убра абри аӡы иарго, абри дырзаҳан ирыбзианы, ргәы бзиа, рхы бзиа Анцәа иҟаиҵаат. Абри аныҳәа дуӡӡа иҟоу, ахәыҷы дугьы зегьы абрахь иахьаԥшны абзиара ашҟа иааиаат, агәырӷьара ҟалаат, абзиара ҟалаат, абри зегьы шәыдысныҳәалоит аныҳәа дуӡӡа. Иахьатәи амш Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алшара, ақьиара, Аԥсны жәлар зегь ныҳәаны, хәыҷыс иҟоу зегь рыгәҭа иаланыҳәазаат ҽаанԥшӡала. Ҳәарада, Анцәа иашьапкреи аӡыԥшьареи мҩаԥысит ажьырныҳәа 19 рзы Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿгьы. Уи мҩаԥигеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы аб Басариан Аԥлиа. Ауахәама аҩныҵҟатәи аусқәа анхыркәшаха ашьҭахь зегьы адәахьы идәылҵит. Аб Басариан дныҳәаны аџьар аӡы иӡааишьеит. Анаҩс уи иазыԥшыз зегьы иԥшьоу аӡы ҭҟьаны ирылеиҭәеит. Иарбанзаалакгьы чымазаралакгьы рыҟнытә еибгазтәуа. Человеколюбче Царю, приди и ныне на этим святая Твоя Духа, и освяти воду сию. Анцәа имҵаныҳәара аҽалархәреи иԥшьоу аҽрыцқьареи аиашахаҵаратә қьырсианцәа рзы ихымԥадатәны иаанхоит. Иахьатәи абри аӡы иаҳԥшьаз, иара ԥшьаны иҟоуп, аха аҭарел аныҳәара иацу абри ибаандаҩу, ичмазаҩу, игәаҟуа, амҩа иқәу зегьы ақәырԥҟара ргәаԥхо, аҩнқәа цқьахаратәы, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо абри аӡыԥшьа ақәырԥҟара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа шәыҩныҟа шәыҟазаап, ишәыдысныҳәалоит абри аныҳәа дуӡӡа. Ажьырныҳәа 19 рзы аԥша анамысуагьы иаалырҟьаны аӡы шеилаҩынтыз рбахьеит Анцәа дхазҵо рнаҩсгьы адинхаҵара иацәыхароугьы. Аныҳәа лаша алԥха-агәаԥха ҳамазааит зегьы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.